Chwng khabai bukbai lamsogo. Phulbani yakarpai IPFT haphainani chwng khabai bukbai lamsogo. IPFT long live! Tipraland swnamnai! IPFT chama khlainai! IPFT long live! Hambai, party IPFT torof theke tini Anandabazar o thanai 2015-16 ni simi no jebhabe chini Kanchanpur sub-division o party IPFT jebhabe hawa phaimo, abo hawa majkhani kichu ta ma thang, bishesh kore 2023 ni election ni swkango onek kichu ghotona wng thangkha, phiyaba aboni pore o tabo ta khiye ei je agini je chitro, je agini je chitro hinba swkangni je tongmung chamung party IPFT Kanchanpur division o teisa pherok phaima, abo phaidi phaidi tinini o Kanchanpur IPFT division committee bai kabui amo tinini keha no joining ebong thumlaimung panda. Boro chini party IPFT ni joto central committee ni general secretary, chini AGS, chini thani IWFT, chini joto division ni president, BAC chairman, joto netritto rok phaiye tini bo program no chwng kaham tongmo khe yachak tongo, nongni through dei sara Tripura o joto no o khobor no awai khini wngthok, joto sini wngthok, party IPFT, tawa swkangni je obostha, abo obostha o chwng pherao tongo ba pherao paiha, abo tabuk chwng bwskang andolon chwng prostut ready, Tipraland bai hwnwi chwng andolon khlai thangnai. Abono asaye ei somosto Kanchanpur sub-division 60 constituency ni chini jotto takhuk tongnairok tinini bo panda o tinini 1338 voter, 513 family tini o party IPFT o nijeno ichha bai chwng ei Tipraland ni andolon sara o thangsiya, chwng IPFT ni lama twi ei Tipraland ni andolon o chwng tini khabai khubai ni phai hai joto joining rikha, jotono khakchangha ebong bo chini tinini panda no nongni mukhuti, nongni yak dikhiye somosto Tripura ebong somosto Bharat borso bono IPFT ni tongmung chamung, IPFT ni bwskangni nahimung ebong IPFT philip philip je bare tongo, abono jotono sakao rini. Sir, tini omtwng de party ni singho IPFT. Oh, specially joto. Motha theke, BJP theke shuru kore, CPM theke shuru kore, A to Z bibhinno rajnitik dol, only IPFT tini joto phaibai ase, ang nirdisto boroni boroni phaibai ase. Joto rajnitik dol ni karino tini Tipraland ni andolon joto loge ri, joto party IPFT ni torof theke, abo tini central committee ni pokho theke, borokno ang sabai hambai. Tei mari o chini Kanchanpur party IPFT committee no, specially chini jara chini party IPFT sorkar o chini committee ni BAC chairman, chini division president, secretary, youth, IWFT, ebong joto songgothon ni kaham samung tangmani karon no chini aswk bang chini joining nanai sombhob wngnai, abo agami je Kanchanpur sub division o teibo tongnai, teibo tongnai, boni slai bang foundation day 4 tarik March, chini Kanchanpur division o chwng foundation day palon lainai, Kanchanpur no wngnai, ebong boni slai bang kiye, group gathering kiye, ohon dong dong kiye, abo joining tongnai, jotono hambai.